Poso, kota dengan sejuta rasa, kota yang tidak pernah berhenti untuk bangkit dan bertumbuh, kota dengan sejuta kenangan untuk setiap peristiwa yang terjadi. Perlahan namun pasti, ia mulai tumbuh dan berkembang. Ada haru dan bangga tersimpan di kota ini. Begitu banyak cerita dan juga harapan yang tak mudah untuk dilupakan. Ragam budaya, agama, dan berbagai suku. Tahun kini usiamu, tak terasa berbagai perubahan sedikit demi sedikit kau tampakkan. Menjadi saksi sejarah bahwa kini kau mulai berdiri kokoh, menunjukkan bahwa kau mampu bertahan melawan arus tanpa menghilangkan jati diri. Dan bagiku, Poso bukan sekedar masa lalu. Poso adalah tanah harapan dan cinta yang merawat setiap kenangan. Dan membuatku selalu ingin kembali padanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Salam damai sejahtera untuk kita sekalian. Saya Bupati Poso bersama dengan Bapak Wakil Bupati Poso dan juga Bapak Sekda Kabupaten Poso. Kami seluruh jajaran pemerintah daerah Kabupaten Poso pada kesempatan yang baik ini mengucapkan selamat hari ulang tahun Kota Poso yang ke-124 tahun. Tentunya selaku kepala daerah, saya mengajak kepada segenap komponen masyarakat agar tetap bersatu, membangun daerah dengan tetap mempertahankan kondisi daerah yang aman, tertib dan damai demi tercapainya keberhasilan pembangunan. Saat ini kita akan masuk usia ke-124 tahun usia Kota Poso. Apa yang telah kita rasakan dan juga yang telah kita saksikan semuanya adalah rangkaian dari usaha kerja keras, usaha kerja bersama dalam membangun Kota Poso. Di usia yang ke-124 tahun ini, marilah kita tingkatkan semangat dan gairah kita bersama-sama untuk terus membangun kota yang kita cintai ini. Hindari menyebarkan ujaran-ujaran kebencian dan hindari berita-berita hoax melalui kebersamaan dalam keanekaragaman yang kita miliki. Mari kita tingkatkan persatuan kita. Kita jadikan keberagaman ini menjadi kekuatan, menjadi kekayaan, dan menjadi kesempurnaan agar Kota Poso yang kita banggakan dan cintai terus maju dan sejahtera. Semoga apa yang diidam-idamkan
diberikan kesehatan, diberikan kekuatan, hikmat, akal budi, dan pengetahuan untuk terus melangkah maju, membangun negeri ini, membangun Kota Poso yang kita cintai bersama. Dirgahayu Kota Poso yang ke-124. Salam dari kami. Poso cerdas, Maroso, Maroso, Maroso. Saya Rudi Ricardo Rompas selaku Ketua Umum Panitia Perayaan Hari Ulang Tahun Kota Poso ke-124 tanggal 1 Maret 2019 mengucapkan selamat dan sukses Perayaan Hari Ulang Tahun Kota Poso ke-124 1 Maret 2019. Salam cerdas, Maroso. Saya Kepala Bagian Humas dan Protokol Setda Kabupaten Poso mengucapkan selamat hari ulang tahun Kota Poso ke-124 tahun 2019. Dirgahayu Kota Poso. Salam cerdas, Maroso.